¿Qué horrible es? El día de hoy estoy con dos invitadas. A una por acá ya la conocen y otra es nueva. Está de incógnita, porque no pueden ver quién es. El día de hoy traemos un nuevo videíto cocinando sin un sentido. La neta, ella no ha visto nada de esos videos, ¿verdad? No, yo no. Ella no sí la... Así que vamos... Oye... Bueno, ahí le quitamos de qué el nombre. Ella sí. Vamos a hacer unas ricas galletas. Es lo que vamos a cenar el día de hoy, ¿eh? Oye, volteo a ver. Como si Pote estuviera viendo, güey. Vamos a empezar a ver qué rollo. Obviamente yo voy a ser la que no va a hablar. Yo no escucho. Y no. Me agarran a mí. Pues si no está viendo, güey. Tú también que la punta, si no te está viendo. Bueno, y no ve. Vamos a empezar. Venga, te pasaste. Ay, no, qué risa. Deja yo pongo mi música. Sí. Oigan, yo ya puse mi música. Voy a hacer una playlist acá triste. Oigan, yo ya me desesperé, ya me quiero quitar esto. Yo no escucho, ¿eh? ¿Que ustedes qué? ¿Qué? Qué pedo, güey, neta. ¿Esa? ¿Qué? ¿Que sí esta? ¿Sí? Está muy grande. Oigan, y no pusimos ningún tazón ni nada. ¿Qué hago? Ya. ¡Ay, no! Uy, qué pedo, no sé nada. Me está dando fomo. Me está dando fomo no ver. ¡Ay, no, pinches audífonos! Oigan, vamos a poner primero esta. ¿Qué hago? ¿Cuánto? ¿Cuántos huevos queremos? Güey, neta, díganme. Güey, pues hizo con el dedo. ¿Cuántos? Uno. Gritar. Bien derecho. ¡Uno! ¿Más? ¡Uno! ¿Y por qué me lo devuelves? ¿La pongo para que se caliente? O sea, toda. ¿La mitad? ¿Dónde los? Vamos a poner esto a calentar. ¿Cómo se llama esto? Mantequilla. Para que se derrita. Y después le vamos a echar un huevo. Uno. Pues sí, ¡Uno! Pues ¡Ya sí, tengo uno acá! Pues échale dos. ¿Qué haces? Dame el que traes. Este. Ya. ¿Y qué más hago?
Díganme. Tú ahorita vas a tronar el huevo. ¿Qué se está ¿Y calentando? con qué lo vamos a agarrar? ¡Loba! A ver, espérate. Fíjate. Está caliente la cazuela, ¿eh? ¿Y dónde está? Pues espérate, no la vayas a tocar. Aquí está. ¡No! No la toques, no te estoy diciendo que la toques. Aquí está. Y aquí está el huevo. Tú lo vas a... Aquí. Tú lo vas a... Pero dejen que se caiga, o sea, porque si... Ponte acá. Ya. ¿Se la eché bien o no? ¿Qué? Ven. Ay, no. ¿Dónde está la cazuela? No, Paula. Le eché mal. No, Paula, no, yo... Le eché la barra. ¿Qué? A ver, agarra el otro intento más. No mames. Ya. Ya, dale, a ver. Otra vez tú. No, ay. Sí le tenía. Sí, ya. Solo espero que algún día... No mames. Veamos. Aquí. Le eché muy separado. ¿Quién tira esto? Ahí. Perfecto. 4. 1, 2, 3, 4. Cocinando galletas. ¿Cómo no pusimos música? A little bit. Cada vez que te llegan, no sé qué se te... Y no sabes cuánto. ¿Qué? Échale. Tú le vas a echar la harina. Aquí está el recipiente. Aquí. Paula, tú le vas a tantear, ¿eh? Okay. Ahí está. Sí sale. Sí sale. Hasta donde tú digas ¡ya! Me pasé. Me pasé. No, pero sí nos van a salir muchas. ¿Y tú no vas a hacer nada o qué? ¿Nada? Oigan, les tenemos que confesar que es la primera vez En la haciendo cámara esto. vamos a echar. Vamos a echar. Es que no sé cómo se llama. Polvo para hornear. Vamos a echar polvo para hornear. ¿Cómo te sientes? No veo nada. No veo nada y no me dice nada. Ni para bien ni para mal. Un poco de sal. ¿No? ¿No? Dijo que era fácil. Si era reloj en la cama. Bátelo. Bátelo.
¿Y esto qué? Esto parece puro polvo. ¿Qué? ¿Otro huevo? Otro huevo. Con permiso. Esta vez lo he hecho yo porque busco, no encuentro. Ay, ay, ¿Qué? huele asqueroso. Oh, qué asco. Huele asqueroso esto. Parece vomitada eso. Eso te vas a comer. ¿Qué decimos? ¿Qué le echamos? ¿Para que se haga más? Manda estorbando un recuerdo. Pues de las tuyas me acuerdo. Peor tantito si son blancas. ¿Otro huevo? ¿Qué? Pero la mantequilla nada más es para que no se pegue. Sí, entonces esto no. ¿Cómo no acordarme Está de muy todas maso, las ¿no? noches? ¿Eh? Ay, sí, esto está Ay, no, súper qué feo. asco, qué asco. ¿No te da ansias tocar eso? ¿Te dan ansias a ti? Siento que no sabemos ni qué. Oye, yo fuera tu boca. Está horrible eso. ¿Qué está haciendo? ¿Qué? Está horrible. Traigo una sed de la mala. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Para destapar unos botes y así borrarme tu cara. Nadie dijo que era fácil. Si era re buena en la cama. ¿Me fijo qué? Es que así te tiene que quedar, mira. Y no te está quedando así. ¿Cómo está quedando? Así te tienen que quedar, mira. ¿Cómo está quedando? Pues si no, ve. Así te tiene que quedar, mira. Súper suave. O ya la metemos. La tenemos que meter. Al de este. 20 minutos. Ya la metemos. Como una gorda. Oigan, la vamos a meter al refri, al congelador. Se ve horrible, la neta. O sea, la neta no confío en el proceso de estas galletas. Pero para quien guste, aquí van a nacer las nuevas. Las nuevas Carela. Las nuevas. No, Crumble cookies. crumble cookies. Crumble. Crumble cookies. Aplausos. Oigan, ya salió del congelador esto. Está súper duro. Está súper duro. Güey, neta, ¿por qué grita? Vamos a hacer las bolitas con esto. Con este. Como las Carela. Una virtud. Agarra una, Paula. ¿Cuándo y cómo darte un beso? Agarro lo que yo quiera. Está súper duro. Está súper frío, güey. Que te eleva hasta el Está súper exceso. pegostoso.
Imagina ese pacto misterioso. Ya, ya, ya. O sea, ¡ay, no! ¿Qué? ¡Hada bolita! Uy, está... A ver si en o esta sea, esto está vida súper te enamoras pegajoso, de él. güey. Qué asco. ¿Y tú qué sabes hacer? ¿Tú qué sabes hacer? Vean Instagram. Yo te fallé a ti 1000 veces, sigo siendo tu dueño. Está horrible. Esta textura está... Parece un chicle. Tus labios. Me tatuaste el corazón. Sin encuentro. Está súper pegado. Sí, sí, sí. ¿Qué hago? Mira, nena. Güey, te mamaste. Y me cuesta tanto. Es que esto parece como slime o algo así. Porque ya no. Ay. Ya se acabaron. ¿Cuántos salieron? Así vamos a dejar una sin nada. Seis. Con el sol lo he hecho. Ahí están las galletas, chicos, que hicimos. ¡Aplausos! Y... 0. Menos 0. ¿Y tú, Sonia? Apuntar ¡Un esto. 8! ¿Le das un 8? Ay, tócale los dedos, tócale los dedos. Güey, me da fomo no entender por qué se están riendo. No, me encanta, me encanta. ¿Qué te encanta? Ahora quisiera estar viendo a Sonia. Sonia, ¿qué estás haciendo? Muévete así, así, así. Muévete así, muévete Ay, así, qué pedo, muévete así, neta. así, así. ¿Qué pedo con ustedes? Están mal de la cabeza. Muévete así, muévete así, muévete así, así, así. Que me siento súper mareada. Ay, no me sé. Porque huele a quemado. ¿Huele a quemado? ¿Qué huele a quemado? Pues yo le dije. Entonces, ¿qué? ¿Qué Yo por le qué? dije. Yo le dije. Sí. Ajá. Ella te dijo. Y luego. Pues nada más, nada. Ya quedaron las galletas, obviamente no importa cómo se ven, lo importante es cómo saben. ¿Quieren que empiece yo? Sí. A ver. No, pero vas a probar. Tienes que probar todas. Todas, sí. Es una No, mordidita, sí, una güey. mordidita. Soy súper piqui para esto. No, una mordidita. Imagínate que quiero vender galletas y no me vas a apoyar en mi emprendimiento. Lo comparto para que te compre. No. Más yo no te No, tú tienes que calificar, tienes que jugar su Bueno, si Tienes las que vas a probar. hacer así, claramente no te consumirías. No. No. Pero lo importante es cómo sabe. A ver, Bueno, pues está bien. vamos a ver. Primero agárrame el este para que suene el crunch. Esto está súper crudo. No, ahorita. Mejor hubiéramos puesto un efecto de sonido de CapCut, güey, así. No, a ver, dale.
La verdad. Un 8. Esa un 8. A ver, Vale. Esta un 8. ¿es esta o cuál? No, Esta. esa fue la primerita. Esas tres. Y agarras eso con más chispas. No, a mí no me gustan las chispas. Es que no huelen mal. No huelen mal. A ver, ya pruébala. Ni sabe nada, güey, está súper crudo. No. No, sí sabe. A ver tú. Se ve masa. ¿Qué te pasa? Se ve masa. No sabe. ¿Ve que no sabe nada? Pero sabe feo. No, no sabe Sabe nada. feo. A ver, ahora este que tiene. ¿Este le pusiste chocolate adentro? Sí. Súper quemado, güey. Súper quemado, neta. No, qué asco. O sea, la Sonia sí le da unas mordidotas. Es que sabe igual, güey. Nomás sabe como un toquecito a. A ver, pero Ah, ¿le Kinder. pusiste adentro chocolate? No, No. nada más es este. Fuiste tú. Nos está una pinche barra completa y fue súper coda en ponerle el Muy más literal. pedacito. A ver, pero. A ver, pero muérdele. Muérdele. De aquí y luego agarras como un pedacito de chocolate. Ay, ahora tú, ¿para qué? Sonia, Que se está escuche la súper crudo, mordida. güey. Que no está crudo. Y muérdele poquito el chocolate. A Nina no le gusta ese chocolate. Chocolate. Se quemó, güey. A ver, muérdele. Güey, es que ¿por qué no le pusieron adentro? ¿Por qué todos de abajo me lo dejaron a mí? Si ustedes también. ¿Tú sí veías? Yo no veía. Sí, se ayudé. ¿Y en qué? ¿En la que se te cayó nada más? Sabe igual. O sea, igual. Nomás que sabe como. Está súper quemado, güey. ¿Sabe qué pasó? Yo no probé eso. Ay, hay que decirle que lo pruebe, hay que decirle que lo pruebe. Que lo Va, va. pruebe. No me gusta. Yo soy cero mamona para la comida. No, yo sí. A ver, la última pues es la clásica. Ay, no. ¿Y estas cómo se llaman? ¿Cómo se llamaban? Kinder Delicia. Chispitas. Chispas. Esa es la clásica. A sus órdenes. Galletas son. 50 cada galleta. ¿Sí, no? Sí, yo creo que sí te lo pagan. La clásica. La clásica, pues clásica. Güey, es la clásica. La básica, güey, básica. ¿Sabe? Ay, no le diste una mordidota, no, qué asco. Ese siento que no sabe casi nada. Sabe a clásico. A las galletas clásicas. ¿Qué es esto? Yo no quiero experimentar. Yo quiero saber qué es. Es que se le pusieron chocolate. No. No está hecho, entonces no está hecho. No, sí. Es chocolate. Güey, es la clásica. Es la super clásica. Clásica. De esas tres, ¿cuál fue tu favorita? Yo creo que la de chispas. Sí, yo creo que también la mía la de chispas. Sí. No, da una risa, güey. Porque todo es lo mismo, güey. Nomás tiene un poquito de chispita arriba. Y un chocolate parado. Pero la parte donde probé el chocolate que no estaba quemado. Porque de ahí más la galleta no me gustó. Muy bien. Esta piedra, miren, miren. Piedra. Están todas más sudadas. O sea, ahorita no es calor. Plebes, comenten. La verdad es que no son galletas, son armas por si no quieren. Son algo que Sonia tiene aquí en su casa. Por si no quieren. Cualquier cosa, si quieren meter a robar, mira. Las tengo listas. Si se les antojaron, comenten y hagan sus pedidos. Les vamos a domicilio. poner la receta aquí abajo. Yo creo que ni la van a querer ver. Oigan, si llegaron hasta el final del video, pongan una galletita. ¡Ding! ¡Salieron las ocas! ¡Listas para llevar a domicilio!
Sí, están listas para llevar a domicilio esas. Esto fue todo por el video de hoy, plebes. Espero que les haya gustado. Dejen su like, su comentario. ¿Y qué opinaron de este video? ¿Les gustó? Me gustó cantar. Uy, Es mi me hobby desesperé favorito. mucho. Sí, es que siento que taparte la nariz, güey, Sí. está súper pelado. Me desesperé mucho. Pero nos salió todo bien. Ánimo y andamos a la orden. bendiciones. Andamos a la orden, pues. ¿A poco sí te gustaron? Me gustaron.